Kuno ku Malawi zisankho zosankha atsogoleri zimakhalapo zaka zisanu zina zilizonse kuna kuti every 5 years Malawians vote for the president, members of parliament komanso makhansala. Ndiye tidavota mu 2019 Asalos Chilima komanso Alazarus Chakwera adapita ku khoti kukamangana kuti chisankho sichidayende bwino, ndipo kumeneko khoti idalamula kuti amalawi tikavotenso, ndipo 2020 tidakavotanso pamene tidaona kuti ndithu Achakwera ndi wachiwiri wawo Achilima adawina ndi kulowa mboma. Ndiye khoti lomweronso poti kuno mtsogoleri wina aliyense amakhala zaka 5 yanano chisankho china chizachitika mu 2025. Ndiye izizi anthu ambiri adavomereza komabe pamakhala kagulu kena ka Malawi kamene kamaona kuti izizi zizolondola kumene kamafunitsitsabe chisankho chitachitika chaka chino cha 2024. Ndiye panonso tili ndi gulu lina limene likunena kuti chisankho china kuti chichitike pa 21 Meyi chaka chino kusiyana ndi kuti chichitike Seputembara chaka chamawa. Ndiye tikhale limodzi kuti timve kuti kodiwa zifukwa zawo ndi zingati zimene akunena kuti masankho achitikenso chaka chino koma osati 2025. Ndipo kumapeto tikupemphani ngati Amalawi amene mmatitsatira pano pa Nyasa VoiceBox kuti mutiuze maganizo anu in the comment section below kuti do you agree with what these people are saying on the elections being in 2024, or do you disagree with their reasons for having the election 2024 and rather that we should continue to have the election in 2025. Ndemutiuza ndina Malawi kumapeto kwa audio imene tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox. Masana abwino, my comrades, komanso my compatriots, komanso fellow Malawians. Pepani mundilole pang'ono kuti kumasana kuno ndikusokonezeni pa zina zimene mukuchita zofunikira pa miyoyo yanu ngati Amalawi. Komanso pali zina zofunikira titachita. Ndiye ndimafuna kuti ndikupatseni update ya mmene tikuyendera. Ndikudziwa kuti Honorable Secretary General Comrade Willy Nyirenda amabwera pano kukupatsani ma update osiyana-siyana malingana ndi mmene tikuyendera. Ndiye apa ndili ndi mawu ochepa amene ndikufuna ndigawane nanu. Ine ndi wapampando wa bungwe lathu ilili. Ndine wapampando wa bungwe ilili. Ndiye ndikupempha kuti uthenga uwu Amalawi tiupititse pena paliponse ndipo ukawafikire amene akuyenera kuulandira aumve kuti ife tikuti bwanji. Maprogramu athu akupitirira ndipo sitikusintha china chilichonse, ndiponso sitikujejema kwa mtundu wina uliwonse. Tikupita chitsogolo. Nkhani yathu ndi yachidule, ndi ya straightforward. Ndipo pempha boma la Malawi panopa limene akutsogolera a Alazarus Chakwera komanso achiwiri awo a Saulos Chilima kunena kuti akonze ndipo amve kulira kwathu komanso kulankhula kwathu. President amakhala ndi mphamvu yochita consult parliament, ndikusintha zinthu, ndikukonza zinthu mogwirizana ndi parliament komanso judiciary. Ife tikunena pano kunena kuti chisankho china chapatatu mdziko lathu la Malawi chikuyenera kuchitika mu 2024 mu mwezi wa Meyi, umene uli mwezi wa mawa after April. Ndipo izizi sizikuyenera kusintha ya. Palibe kusintha kwina kulikonse kumene kuyenera kupezeka pa nkhani imeneyi. Chifukwa malamulo akulu a dziko amene even makoti, executive arm, parliament amatsatira, tonse a Malawi timatsatira malamulo amenewo. Constitution of the Republic of Malawi imakamba zimenezozo. Nde tikafika mu Meyi, udindo wa boma ilili limene lilipoli ukhala kuti watha. Olo makhansala amene awina pompano mu zisankho za kukaronga aja nawonso pakafika pa 21 Meyi akhala kuti si makhansalaso yayi. Akuyenera kubwereranso kupita ku anthu awo kukapanga seek mandate ina ya nyuwani
adzipitiriza. Ma MP amene alipo pano pawa tikuwauza pano mwamvemvemve kuti udindo wawo no matter what happens, come rain or sunshine, ukutha pa 21 May in 2024. Sakapezekaso ku parliament yayi, sakapezekaso ku National Assembly. There will never be any gathering there. Let me make this very clear here and send this message wherever it deserves to go. Whoever deserves to receive this message, let them receive this message. Bwino. President, Vice President, komanso ministers, udindo wawo ukuthaso on the very same day, for 21 May 2024. And we are making it very clear, kunena kuti, ngati chisankho chidzachitike mu 2025. All we want is boma logwirizira. Lisankhidwe boma logwirizira. Malawi Electoral Commission ikupanga ndondomeko ya chisankho china chapatatu. Izo ndi akoza apanga 3 years, afuna chichaka after 10 years, chichitika after 3 months or 1 month, 5 months, it does not matter. Komano, all we want is boma logwirizira ku National Assembly kulibe wina nesamena zipita kumene koko ya. I want to make this very clear here. Now, malamulo tinakonza toka mu 1994. Malamulo onso tinayendera ndikuakonzanso kachikena kusintha pena ndi pena mu 2006. Ndipo kukakonzedwe kabwiri konseka kakufotokoza zimene ndikunena apa zimene tikufotokoza pano. Nde ifeyo ngati ma concerned citizens of the Malawian Republic, those that are in the diaspora, komanso kuphatikizapo ena amene ali kumudzi abale athu, tikunena kuti we need to be ready. Let us prepare ourselves. Tenti konzekere ya Malawi. Undu utenga umene ndikuwuzani panopa. Tenti konzekere. Tindi April. Tindi May. May ngati zinthu sizichitika monga mmene tikufotokozera papa. We are going to shut down the entire country of Malawi from Nsanje to Chitipa. Wherever kuli anthu amene amadziuza tali Malawi, their place will be shut down. There won't be anything else that will be running around. No governance whatsoever. We are going to shut down the entire country of Malawi. Chifukwa lamulo limaposa zonse. Tilemekeze malamulo ato. Nde ifeyo ma concerned citizens of Malawi living in the diaspora and including those that are back home in Malawi, tieni tikhale okonzeka. Kuli konse kumene tili Malawi, amene muli ku United States of America, amene muli ku Australia, amene muli ku Britain, Ireland, amene muli ku Mozambique in Tanzania, amene ku Nigeria, Pakistan, wherever in the entire world, utenga ukupezeni. We are on this trail. Ndipo tifuna support ya Malawi tonse amene tili ndi kumva kwa nkhani imene ili. My appeal goes to the current president of the Republic of Malawi, komanso the vice president. Nkhani iyi takulembera ndi makalata mwalandira. Muli nawo ma shelf mwanu. Mwawerenga mukudziwa what we are asking for. You dared us. You never responded. You haven't responded until now. Then how we mulinayo use the moment that you have to correct things. Ngati simpanga correct zinthu zimenezi ngati simuzilongosola. Mudziwa kunena kuti we are shutting down Malawi in May. Ndipo utenga huu tiuza dziko lonse lapansi. We are having an executive meeting ku Cape Town anytime soon. Komanso tindi media briefing imene ibide kuma media houses akula ku mainstream media houses internationally, komanso ku dziko la Malawi. Ku
pereka utenga watu pena paliponse kuti wina asadzabwere nkunena kuti sanamve sakuudziwa kapena sanauzidwe. Ife sitikulimbana ndi wina aliyense ya. Ife tikufuna kuti malamulo athu akulu a dziko ayende mmene akuyenera kuyendera. The President Chakwera and Vice President Chilima, komanso nduna zanu, komanso ma members of parliament, amenali kukanda achipani chanji, we don't care. Achipani chanji, as long as you are the current member of parliament ku National Assembly yathu ya dziko la Malawi, you should know this message, including my councillors onse amene munalowa mdziko, amene munalowa mu mpando wanu in 2019. You should get this message very clear. Kuti your mandate ends in May 2024 this year. And a very special message goes to Judge Chifundo Kachali, Chairperson of Malawi Electoral Commission. Zimene zachitika pakati pa tsibe zambiri zokamba yayi. All we want to tell you is that you need to brace yourself and prepare yourself. I know you have the capacity to organize my elections within 3 months or so. We have 2 months already hanging before the main election. We can give you 1 more month if you at all need it. Mupange arrange chisankho china chapatatu kuti chichitike mu dziko lathu la Malawi. Izi ngati siziteka, our shutdown is not going to be a war or a violent demonstration. No. We are going to shut down the country peacefully. We are going to lock the doors of the National Assembly, and we will lock the doors of the Capitol Hill, kumene kuli office ya president, komanso vice president, komanso nduna za boma zonse. Tikutseka maofisi amene wowo. Sitikufuna ukhuluku wina uliwonse kuti anthu enake alamulire from the back door. Kulibe zimenezo ya. Zimachitika. Nde ifeyo ngati ma concerned citizens tikhale ready, tikonzekere bwinobwino. Chifukwa ma demonstrations amene akubwera papa akhala kuti sanayambe aonekaponso mu mbiri ya dziko la Malawi. Osati ma demonstrations amene analipo aja oti anthu amapasidwa ndalama kupanga ma demonstrations kulimba DPP kuti no, sizimene zija. We cannot allow that to happen again. We are going to lead peaceful demonstrations, komanso with objectiveness. Fatikuziwa chimene tikufuna. We are defending the Constitution of the Republic of Malawi. And Malawi is our own country. We can never, ever watch it being destroyed by people that seem to care when in real sense they do not care at all about the country. Nde ma concerned citizens utenga ukubwera kwa inu. Tikhale pamodzi, tikonzekere. Thumba likakhazikisidwa kuti tiponye limodzi. Okhazikisawo akakhazikisa. Tiuzidwa tonse. Amalawi tikupemphani. Dzanja lanu, nzeru zanu. I have spoken a couple of times before. Kunena kuti pali ena amene mumatembera izizi tukambazi. This is not in the interest of our own self. It is in the interest of the greater good for the entire Malawi. Malawi wonse amene akukhuzika. Izi dziko lonse la Malawi. Ma lawyers amene mukutimvera. Ngati mungatithandize, bwerani, you can come forward. Munakwenda Secretary General athu Awiri Nyirenda. Manambers awo apereka. Lankhulana nafeni, tiuzeni, tithandizeni nzeru zanu, tipaseni tikufuna upangiri wanu azamalamulo. Tikufuna upangiri wanu na Malawi. Tikufuna your financial support. Or even if you do not contribute financially, come, present yourself. Tikamati kupanga ma demonstrations, it will be from Nsanje to Chitipa, the entire country. We are going to shut it down. And izizi ndukamba papazi, musazitengere kuti tikucheza ya. Osazitengera kuti tikucheza ya. Utenga upite pena paliponse ufike utenga umene uwo. Malamulo athu ngati siwalemekeza, ifenso sitilemekeza dziko lathu.
sitilemekeza boma limene lilipo chifukwa malamulo athu. Tikuyenera kuwalemekeza tonse, from the president to whosoever is Malawian or whosoever lives in Malawi. Akuyenera amvere malamulo a dziko la Malawi. Ndi ma comrades, Secretary General abwera kuno akufotokozerani mmene tingapangire ndondomeko imene iyi. Koma in case ngati boma la Malawi linkha ndi chidwi chofuna kukonza nkhani mwasanga before May 21, ndikuti ife tilibe vuto tiyamvera kuti tikonza bwanji. All we want is that the Constitution of the Republic of Malawi must be respected. Constitutional Court singasinthe malamulo a dziko akulu iyayo. Even popereka judgment yawo akuyenera kupereka judgment moyang'ana malamulo akulu a dziko kuti akuti chani. Koma ngati apereka judgment imene ili inconsistent, imene ikutsutsana ndi malamulo akulu a dziko, pamenepo we are going to have a problem, and that is the problem that we are having right now. Sitingazisiye zimenezo ya. Sitizisiye zimenezo ya. We are standing up, we are Malawians, we are concerned citizens, not in anybody else's interests, but in our own interests as citizens of the country. We love our country, and we want the rule of law. We want the rule of law to be respected. And that is exactly what Chakwera promised Malawians. Out of the high five that he used to speak to people about, muli rule of law, kupereka ulemu ku malamulo kudagwira ntchito. So that is exactly what we are doing. Nothing sinister. Utenga huu ukupeze na Malawi. Ndipo ugaweni ufike pena paliponse. Tikulankhula lero zikhanga tizocheza. Koma when the time comes, anthu asazakhale ngati adzidzimutsidwa. Ndi imekaye pamenepo. Ndikufunirani Easter weekend yabwino ma Christians, komanso ndikufunirani mwezi wa Ramadhani wabwino ma Muslims. Ndi ena azipembedzo zina ndikufuniraninso nthawi yabwino. Mulungu akwaniritse zonse zimene timakhala tikuzipempherera miyoyo yathu ya tsiku ndi tsiku. Ine ndi wapampando wa bungwe la concerned citizens of Malawi who are currently living in a diaspora. So, in short, it's Khosi Media. And zina langa ndine Chris Bulagwaja. Zikomo kwambiri, my comrades.